Bonzour, avek mwan aprezan pour nou topik konversasyon i Manmzel Aina Laporte. Mon dir ou byenveni Aina dan progranm, konman sa va? Mersi, mon byen, mersi. Aina, ozordi nou pou vwar vreman kwa sa biznes offshore ki nou'n tann bokou koze lo la, me pour bokou dimoun ki pa ladan, nou vwar li parey en monster, nou pa pe vreman konnen kwa sa offshore. Konnen tan ou gete, ou a krwar keksoz ki elwanye avek Sesel, konmsi ou dir, a, sa bout zot, nou kapab dir zot en Lerop dan Sesel. Petet sa i fason ki bann dimoun, endividi ki pa konn vreman sa lakonpannyen i kapab dekrir li. Pour en dimoun ki travay dan offshore, ki konnen pe vreman byen, kwa sa vreman? Letan nou pe koz biznes offshore, lakonpannyen offshore, kwa sa vreman pour Seselwa? OK, offshore. Premyerman, mon a dir ou ki savedir offshore. Offshore, i vedir en keksoz ki pa lo ou shores. Savedir i outside ou pei, alor i offshore. So, bann konpannyen ki nou apel bann konpannyen offshore Sesel, i bann konpannyen ki ganny anrezistre Sesel par FSA, me selman son biznes pe ganny fer an deor Sesel. Alor sa i vin en offshore company. E osi mon ti a kontan pour piblik konnen bann konpannyen ki apel corporate service provider, parey konpannyen ki mon link ladan. Nou, nou pa konpannyen offshore. Selman ou konnen persepsyon Seselwa i dir ou, ou travay pour en offshore company. Nou provide corporate services. E nou bann konpannyen ki ganny regulate. Kwa sa corporate services? Petet en term pli fasil pour Seselwa konpran. Corporate, i parey ou annan corporate law ki gid en biznes. So, parey nenport konpannyen, parey en local company, i annan, ou incorporate li anba lalwa Companies Act 1972. So, tou keksoz konsernan sa biznes, i ganny gide anba sa lalwa. So, savedir, dan term senp, par egzanp, si dizon mwan, mon Ameriken, oubyen mon Angle, mon annan mon lakonpannyen, dizon, petet vann bato. Prezan mon anrezistre offshore, mon anrezistre Sesel, si mon lakonpannyen i function, mon pa konnen, Langleter, oubyen Lespanny. Prezan mon bezwen en lakonpannyen Sesel pour administre mon lakonpannyen, sa ki mon bezwen tonm dan en corporate services company parey ou ladan? Ou bezwen vin kot en corporate service provider, akoz son lalwa i dir ou, ou bezwen en registered agent pour anrezistre sa konpannyen pour ou e provide the corporate services, whatever else you need pour sa konpannyen. Corporate services i kwa? Par egzanp, si ou konpannyen ki ou'n anrezistre Sesel, i bezwen antre dan en lagreman, ouswa i bezwen ouver en bank account, ouswa whatever i bezwen fer, i annan serten dokiman ki pou montre pour dir ki legal status son konpannyen i ete. Si vreman genuine oubyen pa. Si genuine. E sa dokiman i pou kapab atenn li Sesel kot sa konpannyen in ganny incorporate. So this is one corporate services. Sa konpannyen i kapab bezwen ou secretarial services. Dizon ou en konpannyen ki fer import export, e petet ou en one man band. Ou zis ou kontakte ou kliyan, ou pran ou order, so ou pa ganny letan pour ou fer ou administrasyon ouswa ou secretarial duties. Again, nou isi, bann registered agent or corporate service provider, nou ofer sa servis. Nou menm kapab fer ou accounts. So, offshore, i pa zis parey sa persepsyon ki annan, ki zis pour fer blansisaz larzan, i annan en konpannyen ki pe fonksyonnen, pour donn en lot leksplikasyon, i parey en konpannyen Langleter, par egzanp, en gro konpannyen lasirans parey, annou dir Norwich Union. Ler ou pe telefonn Norwich Union Langleter, India ki pe anmase. E akoz Norwich Union i pa fer son biznes pour deliver sa customer service Langleter, akoz i pe fer India? Because it's cost effective pour li servi en call center India pour fer son administrasyon, ouswa menm pour pran son telecommunication, and i vin parey. Savedir, en gro konpannyen parey sa konpannyen lasirans, i osi pe servi en offshore services, akoz i off son shores. Be i annan bokou dimoun ki dir bann lakonpannyen offshore, sirtou bann dimoun ki dan biznes offshore, zot servi bann landrwa, par egzanp Sesel, be bann lezot pei kot ki run lakonpannyen offshore, zis konman en mannev pour zot pa pey tax dan zot pei. Zot pa anvi pey tax, so mon tay Sesel, Sesel la mon pa pey tax, mon biznes, mon pe fer plis reveni, plis profi. I sa leka? Barbara, ler, if you go back to 1994, kan offshore ti ganny enacted Sesel, wi, ti napa tax pour peye. Be sa i parey dan tou International Financial Centre. Sa bann konpannyen napa tax. Lalwa ti permet ou pour ou deside kote ou le anrezistre ou konpannyen pour ou minimize ou tax. E definitivman, i annan dimoun in abiz sa kot zot in avoid totally pour zot pey zot tax. Me ti napa tax laws an plas, parey nou annan in the last 5 years, kot tou pei i dir ou koumsa zot santi zot pe perdi from tax by endividyel pe al dan bann pei parey Sesel pour incorporate zot konpannyen. I annan kantite multilateral convention ki'n ganny sinyen pour sa pa arive. So, ler sa bann dimoun pa ti pe pey tax pour zot bann offshore konpannyen, sa i ti legal, i ti normal. Mon pou donn ou en legzanp, en case law Langleter, kot en accountant ti ganny trouve koupab akoz i pa ti donn son kliyan advice pour dir li ou kapab set up ou konpannyen dan en lot zirisdiksyon pour ou pa pey tax. I pa ti donn li tou sa advice available regarding tax. Me ler tax in move dan latransparans, Sesel osi nou'n antre ladan kot nou annan bann konvansyon parey mon dir ou ki nou'n sinyen, nou annan exchange of information, SRC in vin en lotorite ki tous nou biznes offshore, labank i annan son responsabilite, nou konman bann CSP nou annan nou responsabilite pour nou fer serten disclosure avek Revenue Commission. So, nou'n amann lalwa, me si en lalwa pa ti la, si lalwa pa ti la pour pey tax. La prezan, menm sa bann konpannyen offshore kanmenm i napa tax, unless ou fer biznes isi, me ou as a British, for example, i ou responsabilite pour ou deklar avek ou commission dan ou pei pour dir, mon annan en offshore company. E la prezan, HMRC Langleter, li i a deside ki kantite tax ou bezwen peye. Napa personn ki kapab hide from paying taxes anymore. Tax in vin... So, savedir sa bann lakonpannyen i bezwen pey tax Sesel, letan zot anrezistre, e dapre bann lalwa ki'n ganny amande, zot bezwen pey en serten tax osi dan zot pei. I pa kestyon zot bezwen, i dir zot, zot bezwen deklare si zot annan en konpannyen dan en lot pei, sirtou dan en offshore centre. I en fason pour ou regulate, pour ou swiv, pour ou gete ki pe arive. E osi, ou bezwen konnen ki kalite konpannyen sa bann konpannyen offshore, ki zot fer. Me ou annan en kantite sa bann konpannyen ki ganny set for asset protection. E la petet i vin en pti gin dan akoz Sesel i le mentenir sa confidentiality. Offshore companies, normalman, i bann high net worth individual ki set up, bann dimoun ki annan en kantite wealth. E rezon ki zot pou servi en landrwa parey Sesel, se ki petet dan zot pei, zot lenformasyon i piblik, e zot pa le open to kidnapping, zot pa le open ki the press i konnen ki kantite larzan zot annan, ki zot annan, ki biznes zot annan, i pou protekte zot fanmir, akoz sa bann dimoun wealthy, zot toultan about prezerv zot wealth. Zot le viv en lavi senp. Zot le viv en lavi senp, me i toultan about preserving their wealth. So, Dizon ou annan en konpannyen ris, zot annan en koleksyon artwork, ouswa zot annan en koleksyon diven. Zot pou ouver en konpannyen Sesel, zis pour zot pran sa art pour met anba sa konpannyen. So, napa income ki pe antre sorti. So, petet ler zot in deklar sa dan zot pei pour dir, wi, nou annan en offshore company. Sa HMRC pou war pour dir, be ti napa income ki antre sorti, i zis en konpannyen ki pe hold en asset. Koumsa piblik pa konnen pour dir i Msye Cadbury, for example, i annan tou sa bann art, i vo sepa konbyen, akoz sa bann art i anba en konpannyen. E sa i anmenn sa konfidansyalite ki nou annan sa persepsyon ki dir ou secrecy. I pa secrecy, i zis sa endividyel, i le kit son biznes prive from public, akoz i annan kantite pei ki litigious, parey Lanmerik. En senp pti keksoz ki arive, en dimoun i anmenn ou ankour. Newspaper, i pa mars parey isi, toultan zot pe fouye, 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 zis pour ganny en zistwar lo en dimoun ki wealthy, for example. Wi. Pour zot, en fason pour zot ganny larzan atraver medya. Vwala. Be, touzour lo lafason ki zot fonksyonn offshore, zot annan sou le regilasyon enternasyonal ki tou lakonpannyen offshore i bezwen swiv? Wi. Nou konmans avek nou regilater isi Sesel, ki FSA. So, Financial Services Authority. Financial Services Authority. I trouve kot SIBA? Ex-SIBA, wi. Letan ou al kot Bois de Rose, wi, laba lot kote la. Nou ganny regulated ek zot, e nou minister se Minister Finans. And par lao nou, prezan, ou pou annan OECD, bann international intergovernment bodies. Nou annan World Bank ki touzour enterese pour konnen ki nou pe fer, mannyer nou pe, kot nou ete lo sa offshore. Me i plito OECD, apre nou annan ESAAMLG, e li i annan pour fer avek, i plito rezyonal pour fer avek bann size money laundering. E nou annan lezot ankor, nou annan International Tax Transparency. So, wi, nou pa travay tousel, nou pa travay tousel dan en pti corner kot nou pe kasyet, kot nou pe launder money, parey persepsyon i ete la deor. Nou annan, ler lemonn i sanze, keksoz i sanze, nou osi nou bezwen sanze. Sanmenm sa ou war tanzantan, well, pa tanzantan, me toultan, ou bezwen on top of your game, ou bezwen amann ou bann lalwa. Wi. Apre nou parl lo bann zafer lalwa, en. Dabor, ou konfirmen ki bann lakonpannyen offshore Sesel, oubyen petet bann provider services parey ou, zot peye tax? Wi. Tou servis ki nou gannyen from FSA, nou, nou pey nou tax to the FSA. Apre FSA i remit sa larzan to the government. The latest official figure ki nou annan is for 2015, kot FSA in remit 99.2 million rupees dan kof gouvernman. And this is from bann konpannyen parey mwan menm. So, i significant ler ou gete. So, nou pey nou corporate responsibility tax, parey tou dimoun. Nou pey whatever else ki nou bezwen peye. E zot ganny peye zot par roupi, bann lakonpannyen offshore? Nou kliyan i pa baze Sesel, i pa Seselwa, alor nou ganny peye by deviz. Nou sarz nou kliyan an deviz. So, savedir, si en travayer i travay avek en lakonpannyen, en corporate provider services ki pe travay avek en lakonpannyen offshore, son travayer pou ganny peye an dolar oubyen an foreign exchange? I depan lo kondisyon sa anplwaye, sa anplwaye, employer, employer, wi. Ki ou kondisyon ler ou'n vin travay, si ou le ganny peye an dolar, i fasil pour nou pey ou an dolar, parski nou income i an dolar, ouswa ou ganny peye an roupi. Be, par rapor avek bann konpetisyon ki annan Sesel ek bann lezot pei, eski i vo lapenn pour travay dan offshore Sesel? Wi, i vo lapenn. Ou pa kapab per konpetisyon. Sesel in annan sa International Financial Centre depi 1994, menm avan Moris. Selman i domaz ozordi Moris in sirpas nou, zot fer tre byen. E ou annan British Virgin Island, ou annan Cayman Island, ou annan Jersey, ou annan Guernsey. Me tousala, Guernsey and Jersey, dezannen, dezannen zot fer sa biznes, non-banking financial services. I en biznes ki la, i en biznes ki i pou reste. Wi. Sesel, dimoun in get lakonpannyen bann biznes offshore, parey nou pe dir, konman pa vreman tou, me selman dan laplipar ka nou petet dimoun i ekout zot konman en lakonpannyen kot bann dimoun ki pe fer bann biznes sal, zot le vin Sesel, netway zot larzan, fer prop. E anfet, sa ti, mon kapab dir, donn en pe plis pwa letan ti annan bann lartik dan bann zournal an se ki konsern British Virgin Island, kot bann dimoun ti pe pa pe disclose zot bann biznes. E sa soule ti pe tarnish en pti pe biznes offshore. Eski Sesel ti ganny afekte par sa bann lartik dan zournal? Kot mon krwar Sesel osi tou ti ganny mansyonnen a serten pwen, ki petet son lenpak ti annan lo la bann lakonpannyen offshore Sesel sa? I ti napa son lenpak kot en dimoun vin fer biznes. Me selman i annan son lenpak ler ou annan bann international community ki sirvey nou, i pe war sa bann keksoz, zot konsernen. E, me zot osi konnen pour dir pa zis Sesel ki ganny touse par sa bann, by money laundering. Money laundering, par egzanp, si ou al Langleter, Langleter i enn bann pli gran landrwa ki annan money laundering. Ou pou war dan serten zournal, me ou pa pou war dan zournal toulezour, ou pa pou war li lo BBC. Me mwan mon'n Langleter 2 an pase, all day LBC Radio was talking about money laundering. E zot, zot money laundering i ganny fer dan en lot fason, kot bann Sinwan sirtou, avek bann Russians, zot vini ek zot larzan, zot al kot en estate agent, zot aste propriyete, e napa personn ki pe demann zot ki sours sa larzan. Big money laundering, even as far as this year, i annan en kantite koze lo money laundering Langleter. Me Langleter i sitan gran, i sitan busy, son lekonomi pe fer sitan diferan keksoz ki sa i pase koumsa trankil. Me ler en pti pei parey Sesel kot napa bokou keksoz ki arive, e unfortunately nou antre dan international news pour fer ek money laundering. Ler Sesel i ganny nonmen, i en keksoz ki'n fini sorti dan en lot pei, non? E vwala, nou osi nou tann sa isi Sesel. Me money laundering i en gran size dan li menm. Isi Sesel, lokal, san kont offshore. Eski i annan money laundering? E larepons se wi. Money laundering i ek nou toulezour. Ler ou pe get sitiasyon drog, pour drog antre dan pei, ou pa bezwen larzan. E money laundering i en predicate crime. Okenn krim ki'n ganny komet pour ou ganny larzan, apre pour ou fer sa larzan reantre dan sistenm pour li vin prop, is money laundering. La nou'n tann bann endangered species, nou annan bann lezar sorti Sesel ki'n ganny war dan en fair Germany. Sa in la ganny konte pour dir, this is money laundering. The fact ki ou'n pran sa endangered species, ou'n ale, ou pe al vann, the minute ki sa larzan, sa dimoun ki'n anmenn kot ou, ou'n bezwen pey li. The minute sa pti bout tranzaksyon la i arive, i fini vin money laundering. Ler i a vann, prezan sa larzan i a vin prop. Money laundering i en three-way process of larzan. So, dan leka Sesel, kot nou'n war sa bann adverse nouvel, wi, dimoun i fer money laundering, me i pa en keksoz ki nou kapab anpese. Anpese, i parey voler. Kantmenm ou a met kamera kot ou, burglar's bar, lisyen, be voler pa i antre. Me selman nou napa sa kantite money laundering parey dimoun i krwar pour dir ler zot tann nonm offshore, otomatikman i money laundering. Mon krwar nou bezwen donn en pe plis respe sa sekter ki trwazyenm pilye nou lekonomi. Ki mannyer dan sa ka nou pou montre respe, petet sanz persepsyon dimoun, lafason ki zot pe vwar offshore Sesel? Me la nou go back to medya. Ozordi mon pe asize la, mon pe koz about offshore. Petet medya i devret pe koz avek CEO FSA, petet i devret pe koz avek Minis Finans, ou zanmen ou ganny en zournalis pour demann Minis Finans en kestyon lo offshore. Zanmen, zanmen i annan sa. So si ou napa, Seselwa pa tande, Seselwa zis i tann ler in ariv en case money laundering. Me zot pa konnen ki kantite offshore i anmennen dan Sesel, ki kantite dimoun i anploye because of offshore dan Sesel, lekel biznes ki pou survive e ki pa pou survive si napa offshore dan Sesel. Zisteman, mon pe vin lo la, Aina. Ki zot anmennen dan lekonomi Sesel, akoz petet nou konnen, mon annan fanmir ki travay dan offshore, mon konnen petet zot ganny bokou plis larzan ki menm mwan mon pe gannyen, senp travayer. So, ou konnen pour dir, wi, zot pey byen, me selman, an zeneral, ki kantite reveni zot devide dan lekonomi Sesel offshore? Zot dir zot trwazyenm pli gran lakonpannyen, sekter lekonomi. Nou trwazyenm lekonomi, wi, ki anmenn larzan vreman. Parey mon'n dir ou, official figures is 99.2 million rupees. Sa i an roupi, me pa bliye, sa i vin an deviz. So nou anmenn deviz Sesel. Nou anmenn lanplwa. Nou'n fer en estimate pour dir i annan apepre 1500 a 2000 dimoun ki offshore i tous li en fason ou lot. So, apard bann CSP ki ou pe anploy zot pour zot fer administrasyon, accountant ou corporate services toulezour, ou annan DHL. DHL i en international courier. E ti ava enteresan interview DHL pour konnen ki kantite ou gannyen from offshore. Akoz sa bann dokiman, akoz nou bann kliyan pa baze Sesel. Tou le semenn, tou le zour dokiman i ale. Sa bann dokiman ki'n ganny sinyen isi Sesel, son orizinal, mannyer ou krwar i ariv kot son met? I pe al by DHL, i pe al by FedEx, local courier in ganny set up, i annan kantite. Bann marmay ki ale vini lo moter, en kantite zot pe delivre dokiman. Lakour i anmas larzan ek nou akoz nou fer en kantite apostille. Bann lanbasad isi i anmas larzan ek nou akoz zot osi zot fer zot bout apostille. Department of Foreign Affairs i en departman ki nou servi e nou bezwen pey zot pour nou ganny zot sinyatir. So, i tous en kantite, kantite. Offices ki nou lwe, konbyen konpannyen offshores i annan? I annan over 72. Nou tou nou bezwen lwe en office. Pa en office, de trwa office. So, ou kapab mazinen si ou napa sa sekter. Tou sa offices will be available. Tou sa bann dimoun pa pe travay. Tou revenue dan pos DHL, lakour, lot, lot, tou sa la pou drop significantly. Be eski zot fonksyonn dapre lalwa lanplwa Sesel, ki mannyer zot fonksyonnen? Absoliman. Be definitivman. Tou nou bann kontra, nou bann employment kontra, i ganny fer according to the Employment Act. So, savedir zot konmans avek en saler minimum parey nou dir, zot napa drwa anploy en dimoun dapre mannyer ki zot anvi, lo saler ki zot anvi. Non, fodre i parey, wi. Yes. E zot pey 13enm mwan saler? Absoliman, wi. Nou parey nenport konpannyen. Nou parey nenport konpannyen, zis nou, nou pe fer travay endividyel ki pa baze Sesel. Me an dizan sa, nou fer travay dimoun ki baze osi Sesel. Nou pa fer zis offshore company, nou fer local company. So, ou Barbara, ou kapab vin kot mwan demen, dir mwan ou le set up ou konpannyen, fer ou memorandum of association and articles, fer isi, fer laba, ou annan tel ti kontra, ou pe al antre dan biznes ek sepa lekel, ou kapab drafte mon kont, me tou sa la nou fer. Nou fer lanmwatye keksoz ki en avoka i fer. E pour local, bann avoka ki fer. Me la prezan, nou, nou fer, ou pa bezwen al kot en avoka pour fer. Nou fer ou business plan, nou fer tou sa ki bann dimoun i al fer kot SENPA, nou pou advise ou, nou pou monitor, nou pou fer ou 3-year forecast, tou laspe biznes. So we do both locals and international. E zot bann pri affordable? Wi, ler nou pe price en dimoun lokal, definitivman nou pri pa parey si nou pe sarz en dimoun enternasyonal. Wi. Be Aina, nou'n vwar resaman dan Lasanble kot in annan en lamannman vizavi bann lakonpannyen offshore ki, mon krwar si mon'n ganny byen sa lamannman, ki bann, i annan serten secrecy, pa secrecy, me selman serten lenformasyon ki ganny garde dan plas pibliye pour piblik konnen, an se ki konsern, par egzanp, bann direkter bann lakonpannyen offshore. E sa in pas vitman dan Lasanble, e i annan konsern akoz zot bezwen degaze pas sa dirzans dan Lasanble, ki vreman son merit? OK. Mon pou koz lo sa parol secrecy ki ou'n servi. Secrecy dan offshore, i en mo ki bann zournalis in servi, parey nou'n dir boner, pour zot vann zot newspaper. Si ou pase ou war en headline about secrecy, definitivman ou anvi konnen kwa ki deryer sa secrecy. Napa nanryen secret dan nou biznes. Me i annan konfidansyalite. Sa i enportan. Menm ou konman en endividi, si ou ti annan en biznes, ou sirtou si ou ti en dimoun ki ti annan wealth, ou pa ti pou anvi tou dimoun konnen ki ou annan. Ou bezwen serten konfidansyalite dan ou keksoz personnel. So, annou met sa mo secrecy, i enportan pour dimoun konnen napa secrecy dan nou biznes. An regardan sa lalwa, nou ti annan sa International Business Companies Act ki ti sorti Desanm 2016. E dan sa lalwa, i ti dir ou pour dir ou pou bezwen file ou Register of Directors avek the FSA, e ki i pou vin en public document. E nou dan offshore, nou met nou lipye ater, nou dir non, nou pa oule sa i vin. Sa ve dir, mon pou enteronp ou la, par egzanp, dizon, en lakonpannyen ki ou pe travay avek, ki dan offshore, ti pou dezorme pou bezwen fer serten son bann lenformasyon vin piblik, e mwan konman en senp endividi, mon ti kapab kot FSA dir mon le konn petet lenformasyon sa lakonpannyen ki Aina i travay avek ou, e i ti pou bezwen met sa avek mwan. Wi, akoz i piblik. Me nou, nou'n dir non. Akoz deza, nou deza annan tou sa lenformasyon. Lekel ki direkter sa bann konpannyen, lekel ki shareholders, lekel ki beneficial owner. So, FSA, ler i fer son bann inspection, even FIU, i toultan bezwen war sa bann lenformasyon. E Barbara, nou vreman ganny regulated well, nou annan penalti enorm pour nou peye si nou napa sa bann lenformasyon. So, tou sa bann lenformasyon i la, napa nanryen sekre. Lakour i kapab demann sa bann lenformasyon, e la adisyonnel, parey mon'n dir ou, Revenue Commission, lalwa in fer li ki i osi ou oblize donn li sa lenformasyon. So, oli se... Me selman sa bann lenformasyon, dizon, kot SRC laba, sa bann dimoun ki travay laba, bezwen zot osi gard zot serten konfidansyalite vizavi sa bann dokiman. Definitivman, zot bezwen. Alor, nou lalwa an 2016, Desanm 2016, in vin koumsa. Akoz zot in met sa? Akoz Langleter in demann tou son bann pei British Overseas Territory, bann pei dan Caribbean, parey BVI, pour dir zot bezwen fer zot bann Register of Directors piblik parey nou, nou fer Langleter. E nou Sesel, mon pa konnen ki'n arive, nou'n taye, nou'n ale, nou'n al met dan nou lalwa. Nou'n manz sa labwet, nou kapab dir. Nou'n taye konmsi nou'n dir, la nou bann premye dimoun ki pou, nou pou lead, nou pou al lead by example. E ler nou bezwen gete, eski nou annan kapasite pour lead? Oswa nou asize, nou gete ki pe arive. I annan sa bann offshore centres ki pli avanse ki nou, annou gete ki zot, zot fer, apre nou a follow, annou gete ki Jersey i fer, annou gete ki Guernsey i fer. E vwala, ler nou, nou'n fini met li dan nou lalwa, Prime Minister BVI i dir non, i challenge the UK government, ou pa pou vin dir mwan ki pou fer dan mon pei, kanmenm mon en overseas territory. E Jersey make the same stand. I dir kanmenm mwan British teritwar. Teritwar, me mon annan serten fundamental rights ki mon fer dan mon pei. E ala la nou, zis nou Sesel ki'n al piblik. E sa in result kot offshore nou'n drop by 50%. Akoz kliyan. Sanmenm sa nou ti pe aprann Sesel, a serten moman ti annan en ta lakonpannyen offshore ti pe fermen. Me wi. Me wi, akoz la, all of a sudden, ou lalwa pe dir pour dir, as from le 1er Desanm la, anybody i kapab vin get dan mon, deryer mon konpannyen, who is the director. E FSA, mon rapel, zot ti'n dir ou a pey zis 5 dolar. Konmsi, so cheap, so cheap pour ou vini, pour vin rod lenformasyon endividyel. E sanmenm sa ki sa lalwa in ganny amande dan Lasanble 3 semenn, apepre 3 semenn pase. E sa ti enportan, ti irzan, wi. So, sa vedir, i vedir letan sa in ganny amande prezan la, i pou reste avek konfidansyalite ki sa bann lenformasyon pa pou ganny pibliye aprezan. Sa bann lenformasyon i pa pou dan domenn piblik. Sa bann lenformasyon i ava pour FSA, FIU, Minis Finans, Revenue Commission avek FIU. Apre, avek son met lakonpannyen li menm, ler i demann ou pour donn sa register to whoever, lo son authorization, la ki ou a donnen, in a court of law, ler lakour i demann nou, nou bezwen donnen. Be petet, Aina, avan ki sa lamannman ti ganny fer, eski ti annan lakonpannyen ki ti pe menase pour sorti Sesel, si ti napa, Me kantite in fermen. Sanmenm sa mon dir ou, nou'n drop by 50%. Kantite in fermen. Ki reaksyon bann ki la, aprezan la, ki annan lamannman dan lalwa? Reaksyon lekel? Bann lakonpannyen ki aprezan ki ankor dan offshore avek Sesel, en pti pe zot reaksyon vizavi sa lamannman la. Bon, ou annan en kantite ki pe dir ou, OK, an 2019, mon pou bouze, mon pou al dan en jurisdiction kot i annan serten konfidansyalite. E la, of course, nou'n fer tou nou kliyan konnen pour dir, sa fer nou OK. Vwala, nou lalwa in aranze. E kliyan i happy, dir, be OK, mon reste kot zot. Me sinon, mon krwar nou ti pou fermen alafen 2019, akoz nou ti pou napa sa kantite biznes pe antre, ouswa nou ti pou reste stagnant kot nou ete. E nou ti pou napa sa trwazyenm pilye lekonomi dan Sesel. Non. So, sa vedir ou krwar i en, parey nou dir, en step enportan ki Lasanble in pran pour sov sa lekonomi? Very important. Very important. Parey mon dir ou, nou ti pou napa sa trwazyenm pilye san sa lamannman. E nou'n eksplik tou dimoun ki nou'n kapab eksplike, nou'n lobby, nou annan offshore, ki annan son association, ki'n lobby en kantite pour sa lamannman. Wi. E aprezan, eski i vedir ki, ou'n dir mwan bann ki la, ki ti pe menase pour arete, zot pe reste, eski aprezan pe annan, konmdir koze, bann ki pe vini aprezan, mon kapab retourn Sesel, oubyen mon a konsider Sesel pour mwan anrezistre? Wi, definitivman. La nou dan en pozisyon pour nou al dan bann zournal, parey nou annan en zournal i apel International Financial Centres Review, i sorti tou le mwan, i en international magazine. Tou le mwan zot telefonn nou pour dir, eski ou annan en publication pour fer, konmsi pour lemonn konnen. Me toultan nou pe dir, non, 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 non. Me la, all of a sudden, nou dir, be why not? Annou koz en keksoz pozitiv lo Sesel pour fer avek nou jurisdiction. Akoz tou lezot jurisdiction i fer, la bann pei Caribbean, Bahamas, Cayman Islands, zot tou, toultan zot pe vann sa keksoz. I parey nou tourism, si nou pa vann li, si nou pa fer dimoun an deor Sesel konnen nou annan tourism, eski nou pou ganny touris? Ou bezwen konnen kote sa pei Sesel i ete, ki annan pour ofer ou pour tourism. I menm keksoz pour financial services, nou la, nou stab, e nou annan lavantaz nou akoz nou stable. E sanmenm sa ki bann pei Caribbean, zot successful ek zot offshore, even Jersey, i bann pei stab. Nou pa parey serten pei ki annan civil wars, for example. So, sa i en Lekel zot bann pli gran konpetiter dan biznes offshore? Mon pou dir ou BVI e British Virgin Island. Me wi. Moris ki la pre ek nou, akoz nou annan nou bann defayans osi dan sa sekter, kot lamazorite bann bank account sa bann konpannyen i pa ganny ouver Sesel. Nou napa labank Sesel ki le ouver en keksoz ki nou bezwen al lobby for pour dir, be, isi nou gouvernman i rekonnet sa konpannyen, be akoz ou as labank, ou napa lafwa ladan. Savedir ou napa lafwa dan. Savedir se sa bann labank ki pa pe trust sa bann lakonpannyen pour zot, Wi. Akoz zot ti ouver lontan. Apre, ler nou'n antre dan sa bann gran compliance kot, parey ou tande ou bezwen, lontan ou ti al ouver en bank account, ou Barbara, ou pa bezwen much. Petet ou bezwen ou pti ID, i war pour dir sa Barbara ou ouver en bank account. Konmela pour ou ouver en bank account, ou bezwen anmenn laprev ou ladres, ou bezwen anmenn ou laprev lekel ou, ou bezwen dir kote ou larzan pe al sorti, ou sours. E sa i en requirement enternasyonal, i pa zis Labank Sesel ki anvi demann sa. Akoz labank enternasyonal, pa bliye, li osi pe ganny regulated by central banks. Central bank osi i annan son obligasyon enternasyonal ki i bezwen meet. So, be bann labank, zot in war pour dir, i sitan tro bokou konpannyen offshore ki zot ti annan dan lepase, ki zot ti napa sa bann due diligence. E i en gro travay, e zot in pran en desizyon, labank i en biznes prive li. Barclays, MCB, i en biznes prive, zot in pran sa desizyon pour dir, be, nou pa pou pran kliyan offshore. E la, tou nou biznes, tou larzan, deviz pour sa bann konpannyen, olye asiz dan nou lekonomi, i asiz an deor nou lekonomi. So, savedir en travay la ankor, en defi devan zot la. En gro defi, en gro challenge. Sa i nou defi Sesel dan offshore. Nou annan en labank ki ouver offshore accounts, me i pa ouver pour tou, zot very strict. Me nou ti a kontan war plis labank, par egzanp, toultan mon mansyonn MCB. MCB son labank Moris i ouver bank account pour nou bann konpannyen offshore, me selman li MCB Sesel i pa oule. So, i demann ou ki kalite stratezi sa. Akoz ou headquarters li i Moris. Ou petet ou en brans isi, ki mannyer laba i annan drwa, ou napa drwa. Wi. Oh, i annan petet sa lamannman ki ou dir in ganny fer la, ki fer keksoz en pe pli konfortab pour bann biznes anrezistre offshore. Prezan dan Sesel li menm, nou konnen pour dir annan lakonpannyen ki anrezistre offshore, ki isi Sesel, me selman fer biznes isi Sesel osi inshore. Ki mannyer i marse? Be Barbara, mwan, mon pa ti konnen i annan biznes IBC ki ti fer biznes isi. Petet from ou resers ou'n find out. Me selman lalwa fek pase ankor, de semenn pase, ki pou allow bann IBC pour zot fer biznes isi. E si zot fer biznes isi, zot pou mars anba lalwa tax, kot zot pou pey tax like any other business in Seychelles. Lalwa fek pase, de semenn pase, kot konpannyen offshore pou kapab fer biznes dan Sesel. Avan sa, ou pa ti sipoze, and if you did, ou'n break the law. Me ki mannyer sa i kontradi lafason ki zot pe fonksyonnen la? I pa kontradi dan, eventually pou napa, ou konnen nou, nou pe servi sa mo offshore. Sa mo offshore, ou nepli war, ou nepli tande, ler ou follow bann journals and so on, i sitan en vye parol. Well, nou fer financial services full stop. Me selman i pou pran en kantite letan pour dimoun aret servi sa mo offshore. So it's financial services, it's corporate services, parey mon'n dir ou. So si ou en konpannyen ki isi Sesel, ou corporate services pe ganny fer isi, ou accounts pe ganny fer isi, ou secretarial, ou administration, tou parey. Eventually, in fact, lemonn, bann international bodies pe dir, eventually pou napa offshore. I pou annan zis en sel kalite konpannyen. Me selman en dimoun ki son konpannyen i deor, i pou le benefit, parey mon'n dir ou, cost effective, si i fer son keksoz run isi, i pou servi akoz pou li al lwe en biro Langleter ouswa en biro, I don't know, Switzerland, i enorm konpare avek Sesel. Toultan i pou balans which is cheaper as a business person, toultan, e i pou fer son biznes isi. Petet pour nou terminen, Aina, ki ou vwar, ki lavenir ou vwar dan biznes offshore Sesel, byensir pour gouvernman, pour lekonomi Sesel, e osi pour bann endividi ki travay dan lakonpannyen offshore? Me offshore i annan en gran lavenir. Toulezour, toulezour en keksoz i ganny kree. Toulezour en dimoun i set up en konpannyen. Si ou get otour ou, tou sa keksoz, sa sez, sa papye, sa boutey, sa ver, sa kamera, tousala i annan en konpannyen deryer li. En konpannyen ki fer. So, ler ou pe get Lasin ki pe arive in China, mannyer keksoz pe evolye, pe devlope. Nou annan kantite Asian clients. E zot bann dimoun ki prezan pe konpran zot bezwen prezerv zot wealth. So, sa i anmenn biznes pour nou. Zanmen, biznes zanmen fini. Nou fini, nou mor, bann zenn dimoun ki nou pe ankouraz zot antre dan biznes, i osi i annan en biznes pour li fer. Li i le fer sa biznes, i napa letan pour li al fer, pour al zwe dan papye li. I pou toultan bezwen ou servis. Aina, savedir, from sa ki mon'n aprann avek ou la, se vreman nou konn zer nou bann lakonpannyen, nou lekonomi offshore Sesel, Seselwa pou ris. Definitivman. Apre osi, nou pa kapab fye zis lo en lekonomi. Nou pa kapab fye zis lo lekonomi touris, akoz ou pa konnen ki arive demen. E ler ou get nou biznes offshore, i en keksoz ki nou pe fer virtual. En email, nou rann ou en servis through instructions of an email. Petet sanmenm sa, ler dimoun i dir i annan sa secrecy akoz ou pa war sa dimoun par deryer. Me touletrwa nou lekonomi i sitan enportan ki nou bezwen antrape. Nou lagrikiltir, nou fisheries i vreman enportan, nou tourism i enportan, me nou offshore osi. E en kestyon ti demann mwan about nou gouvernman, e mon krwar nou gouvernman i bezwen, li i aksepte sa offshore nou gouvernman, akoz in met lalwa an plas, non? In met en authority an plas, nou anba en minister. So, nou gouvernman i bezwen donn offshore menm lanpler ki i donn tourism. Pour le moman, i pa leka. Pour le moman, i pa leka, e mon krwar sanmenm sa, ler dimoun i krwar i annan sa pti secrecy, akoz ou pa tann li. Nou devret donn li son lenportans ki i merit. Mersi bokou, Aina, pour avek nou ozordi bomaten, pour donn en pe laklerte lo lakonpannyen bann biznes offshore Sesel, ki mon asire ladan lakour bann dimoun ki'n ekoute, ki pe rod lanplwa, i kapab petet konsider en plas dan offshore. E mon mazinen avek sa lalwa ki'n ganny amande 2019, ava en lannen kot zot pou, nou kapab dir, annan plis ki pou vini, plis loportinite travay pour Seselwa, plis biznes ava ganny fer, e plis larzan ganny enzekte dan lekonomi, dan pos Seselwa. Wi. Vwala, Aina, mersi bokou. Mersi, Barbara. E mon swete ki nou a zwenn ankor 2019 pour ankor bann size ase pertinan, se konsern lekonomi Sesel. Mersi bokou. You're welcome. Vwala, ozordi nou'n koz avek Aina Laporte vizavi bann lakonpannyen offshore Sesel ki mon asire dan lakour persepsyon ozordi in bezwen sanz en pti morso an se ki konsern lakonpannyen offshore.